Wallahi al-azim, wula liŋintaxu su ma toxo da ɲanxote ɲaxen kamma, illa maganta o kuno watten bane kottitu, kebe Alla komun benu ga dango kane ga joti finu benu dangana. Kuncuru benu xa ga dango kane kunni dalla warano ɲa ke taxati. Dalla simmanu ɲa ke taxati. Ke tunkani tunkayi anta fi fukundini kome suyi. Watten ga na irini a ga rinti sababunu benu. A ga na sabatan ka manga tundo sababunu benu. A da su bangando dangana. Sere ga ri katta farenŋa sallallahu alaihi wasallam na tirindi. Nanti lantirindi a junubu. Ani mani xayi. Faren ta dangani a ti الإثم ما حاك في صدرك وكرهت أن يطلع عليه الناس. Junubu ni fo ɲa yi kebe gan kiɲi an condomendi. An condomen ga na fo fo su dabarini a ga gere gere na. An ɲimme ga tini nke ga me ga moxo be i ga ni ŋari ke golle. Nke ga me ga moxo be soro ŋa na ke ga mugen xibarendi. Ke toxo ɲani junubu ke toxo no. Maxa duŋe ke dabari. Gelle har ga ma ɲa nda junubu ŋa su, a wa ɲaana nda ŋa ni an ga cenga bonno da fibe. A wa ɲaana nda ŋa ni an ɲere wuraxu ŋa bonno da fibe. Xa dalla warano benu ga dango kane. Dalla simmano benu ga dango kane. I joti finu dangani, finu benu ga o xa ga hata jona kumpeni tu. Wattu wa na no ŋa, wattu ku benu. Wallahi, a ga na sabati sebe suyi. Alla inna wa toxo tuna saxan kamma do ken ŋa te. A xa ga na sabatan kamma xa, Allah subhanahu wa ta'ala, ay me wasa gene na watte ke jidi an kamma ay meraken ko Qur'an noxon. Ken watte ni mani xayi, ay ga ni sondome ŋa te. Ay ga ni sondome ŋa te. Ke watte a ta gumancen ga ri do fini benu, ken ɲa ga ni yonki limu. Kayna do sikka. Kebe ga banganda nan kura, an ga sage sikka na kendi. Walla an ɲonki liŋu ŋa do kebe, kebe haran cago ga nta kebe noxondi, an ga nta liŋu kitana kebe noxondi, xa ɲa nda ŋa ri yonki liŋu golle. Ke a na sondome ŋa tundini. A xa ga na watan kamma, watte ken da sabati nan celleti nan bange, Alla na ran xiri nan tan na gani nafiqi. في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا. Soro wa ni, birantaxu ke noxoni a ga ri kita. Hatta kulle mu ŋa sahaba xoru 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 ɲene, sahaba xoru ncara. Kun ɲogonu hammi ni habaru ga katta ke ŋa te jarna moxo be. Xa Alla ma kitay. Abdullah ibn Ubay ibn Salul, ke watte me raga. Kotanu di menu a gilli a ga tele fare mini jikko teŋutu. Na lakini fare ke hakke munafiqa ke ga koto sonno ke kamma moxo. Parce que watte ke bi jaga joppana sikka ŋa te ɲa ɲa sonno. A do yonki liŋu ŋa te. A farati ke ɲa di, boyri ti seren ni kilun toxo du di an pasanda ŋa ni, kompen pakkan ɲitte ŋa ga jurumina maxa. Walla kompen pakkan cafari ŋa ga jurumina maxa. An ga dan kilun toxo dan du ke bani wasanda ŋa ni safari ŋa. A da du toxo yonki liŋu maxa, a da du toxo sikka maxa. Ke watte xeyeyi, watte ke raga kundu. Kota de daga fare mini ji kutena kini fabe ke nan tamini. Xaramani xa jabi ke i dan kere me. A tan nan daga da amma tanjinga amma busi kutte an da linna ke mini. An pasu dinan tangara fare mini ji kutte bit. Ke watte nan bura de. Ke watte nan kora. Xa gan kitana sababu i hilli. Yonki liŋu walla sikka be, golle su walla sefe su sikka ga nta kebe di. An ga sage sikka na ken noxo. Ken ɲa ni ŋa ti seren nan kanu i kanu yimme ŋa. Ke a ni fi be an ga ɲonki laxa yene. Ma wurana ɲongo yimmen tu a ni fi ɲa ga ɲonki laxa yene. An ga na wuru fo i kebe. A do wuru ga nta xawa. A na xa ɲi magana du be. Wuru ga yi ti hibure. Xa muru yimmen ken tu. Xoron duruxuto na tu. Nafiqaxun ni fo wa yi. Watte ya ni a ga na laga xa. Allah subhanahu wa ta'ala wa toran ku taxandi na lagari fillo. Duna yangan xate laxara roxu maxa taxu. Fare mu matono. Wallahi al-azim. Wattu wa di lenki. Wattu ni ga janka maxa wattana ɲan xote ɲaxin kamma xoy menu tuti nanti mani xa wattu ni. O nti korosi. Xanani kota do nari duɲi fi noxondi. O na jara do mura noxondi. A na ni jara do ki a haykino kitte ɲa noxo. Xa an ga da kata jara ndana suwara ntan jarna. Katta Allah bi cega toxo sakkanga. Nan tan daga ni nafiri duroxoto wattu kutu fina. Maxa du toxa maxa. Sonno be ŋa teni watte a bureni. A kitene yonkindi ŋuɲeti. A kitene sikka ɲari kebe. A do sikka ga nta xa wa ŋa sage sikka ŋa. Kamane ŋa ra ke sahaba jaabi nan ta da ŋa ni: الإثم ما حاك في صدرك وكرهت أن يطلع عليه الناس. Junubu ni fo ɲa kebe ga n xinni an condomendi. An ga nta lafini soron na ŋari ti fi suyi. Awa ke a toxo na ŋa ni junubu. Farenŋa sallallahu alayhi wa sallam, a ga da fi ɲa koyi, Watte ya na ga ri na ke halla ga na du toxo. Ken bire tagumancana dangani ke yi, o xa na nduro to maxa du toxo yonki limu maxa. Ken ko ta vidéo be gara dabari, sere gabe tigandi, nke tigandu ku xari lo dangani duwa, ngon duwa me da. Ken bana no kuna hana. Nke sefe ti fo ɲa, fo kebe ngara ko, nje ken xa wari, ngara ko ti tunka kebe maga den kida xa sutu gata gilla xa na golle tay. Illo gani mu'minunu, xorna nduro to. Ku wattu benu ga woni tu, dalla waranu benu ga dango kan, o nan kati tu. I ga jodi finu benu dangani, o xa hata jona kumpinu tu. Mo xa na katu du tanganiya, mo xa na katu jotini kumpinu dangani. Xa sere na maxa du toxo kudi menu maxa. Alla ga ni nda xa tanga. Alla ga ni nda xa lagarun siro. Alla ga no tanga, no kurun tanga. Bakka ke watte, watte ke be sasa. Alla ko mo xorun ga kanai. Ma Alla ko mo xorun ga jota kanai. وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.